Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya waki wa nyũmba sya wĩ mũnini kana affordable housing nĩũendee kũtw'ĩka ũmwe katĩ wa mĩlati ĩla yĩ na ũtethyo mũno vyũ vaa Kenya. Mũsumbĩ Ruto easya mbee wa amũika 500,000 na angĩ 5,500 nĩmaminĩte ũkwata, kana ala maminĩte imanyĩsyo sya ĩũlũ nĩmaminĩte ũkwata mawĩa nthĩnĩ wa mũlati ũũ, vala mũnini wake Kithure Kindiki ũkwasya kana silikalĩ nĩĩseũvisye mawĩa 500,000 mũlatinĩ ũũ wa affordable housing na angĩ 300,000 nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o. Susan. Aineena kavinda kala wathũima waki wa nyũmba 1,746 sya thooa mũnini kĩsionĩ kya Kabete, Westlands, kauntinĩ ya Ilovi, President William Ruto nĩwaweta kana mbee wa nyũmba 262,000 nĩsiendee kwakwa isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Wale wanatupigia makelele, watu wa vitimbi na ukabila na chuki, hatutawajibu. Hii affordable housing itajibu hawa, markets itajibu hawa, hawa vijana walio kazini ndio watawajibu wale. Ati wale wanatuambia ati wanataka hii affordable housing isimamishwe. Mimi nakuuliza wewe, wewe kiongozi, watoto wako wako na mahali ya kuishi, wewe uko na chakula, familia yako iko na mahali ya kuishi, unataka hawa watoto wa Wakenya wengine waende wapi ukisema ati hii affordable housing isimamishwe? Wale watu ni mafala, si mafala? Ni mafala, si mafala? Na mimi nataka niwaambie, kwa mapenzi ya Mungu, hii kazi ya affordable housing itaendelea for the next 20 years mpaka Kenya ibadilike. Ruto ĩngĩ nũmbũla kana mbee wa amũika 500,000 na angĩ 5,500 ala me maũvundĩsyonĩ kana interns nĩmaminĩte kũkwata mawĩa kumana na mũlati ũũ wa waki wa nyũmba sya thooa mũnini. Nikisimama hapa Kabete, hii manyumba haikukuweko mwaka moja iliyopita. Hapa tuko na vijana maelfu wanafanya kazi. Tuko na vijana maelfu kama hawa Kenya mzima. Tuko na hii miradi ya ujenzi wa nyumba, ujenzi wa soko, ujenzi wa hostels. Leo tuko na vijana nusu milioni kama hawa wanafanya kazi sehemu tofauti tofauti ya taifa letu la Kenya. Hii manyumba yote tunajenga Kenya, hakuna deni ya mtu tumekopa. Na mimi nilisema tutakomesha mambo ya kutafuta madeni kiholela. Kavindanĩ kau, mũnini wake Kithure Kindiki aineenea mawĩkalonĩ make kũya Karen akomanĩte na amwe a maminista, aandĩki anene na maovisa kuma mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o. Nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza kuma yosa ũtongoi mweinĩ wa kenda mwakanĩ wa 2022 nĩyĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũmamanthĩa Akenya na mũno amũika mawĩa kwĩsĩla mũlatinĩ kĩvathũkany'o ta waki wa nyũmba sya thooa mũnini, waki wa masoko, mĩtandaonĩ na mawĩa nthĩ sya nza. There are five streams for job and income creation and so forth. This is the first time we have a multi-pronged strategy for creating jobs and income opportunities. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili.